Абон нӕ лӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис уӕззау атлетикӕйӕ иууыл титулондӕр спортсмен Хуссар Ирыстоны Кӕсӕбиты Майрӕм. Уый спорты ацы хуызӕй архайы 5 азы карӕй фӕстӕмӕ Кӕсӕбиты Александр ӕмӕ Иналы къухдариуӕгады бын. Кӕсӕбиты Майрӕм у дыууӕ хатты Уӕрӕсейы чемпион, авд хатты Уӕрӕсейы рекордсмен, афтӕ ма Юграйы бирӕ хатты чемпион дӕр. Лӕвӕрд ын ӕрцыд Уӕрӕсейы спорты мастеры ном. Нӕ лӕвӕрды фӕлгӕтты Майрӕм хистӕркъласонтӕ радзырдта йӕ цард ӕмӕ спортивон фӕндаг цӕмӕн равзӕрста, уый тыххӕй, афтӕ ма йӕ дарддӕры спортивон фӕндты тыххӕй дӕр. Дӕ бон хорз, Майрӕм. Дзӕбӕх бонтӕ сӕвӕт. Тынг ӕхсызгон у, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон дӕ фембӕлдзӕн ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? 100%. Жуджан семӕ ӕргом, фӕлӕ мӕхицӕн дӕр уыдис ӕхсызгон. Зонут, куы фехъуыстон мӕм, куы загътой интервью дӕ хъуымӕ райсам афтӕ. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз табуафси. Абон хорз фӕсивӕд. Табу хорз, Майрӕм. Мӕнӕ у Мамтаты Эрик. Радзур ма нын дӕхи тыххӕй цыбыртӕ. Дӕ бон хорз, Эрик. Чъребойы схъомыл лӕппу дӕн. Мӕ фӕндаг ӕссыди спорты фӕдыл. Мӕ бинонтӕй фыццаджыдӕр ӕвсы спорт равзӕрста мӕ фыды дядя, мӕ Иодермӕ, афтӕ дарддӕр кӕнӕм. Штанга мӕ радта мӕ фыд, афтӕ сисӕм, фӕлӕ сымаминтмӕ радта спортмӕ, уый сымаминтмӕ родной ӕфсымӕр дӕр. Действующий спортсмен уыди сборной России. Мӕ форстӕм куы рбахаудта, гӕнӕн ис мӕ дӕр залмӕ сӕм байдондзӕн. Уӕддӕр сывӕллон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фыд, йе фсымӕр, йӕ хистӕртӕм кӕсын байдыдта. Мӕ мӕн дӕр фӕнды смах хуызон уын. Ӕмӕ ме фсымӕр загъта, уышы залы дам ма фенун. Ошума дам ӕндӕр спорт равзар. Мӕйрын абоны бони бамбӕрстон сӕ ме ӕзӕртӕй тыххӕй мӕ зын у. Зын у спорты фӕдыл сӕм именно профессионалнаджы куы кусай, уӕд. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ мӕ фыд ма райдыдта тренировкӕ кӕнын, стӕй ма радта ме фсымӕры къухтӕм. Ме афтӕ дарддӕр кӕнӕм. Йӕ фарсмӕ мын ӕнтыстытӕ дӕр ис, фӕлӕ уыдӕттыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Мӕ ном Дыгъуызты Алинӕ. Радзур ма нын скъолайы кӕнӕ университеты ахуыры рӕстӕгӕй исты ирд цау. Бузныг дӕ фарстайы тыххӕй, Алинӕ. Иппӕты ирд цауджы уыдис адджын, цӕмӕй уӕм фӕцӕуын выпускмӕ бал. Уый тыххӕй мӕ ахуыры рӕстӕджы уӕддӕр адӕймаг уыйас рӕстӕджытӕ не взӕрста мӕ мӕнӕ ӕрбамбырд уӕм куыддӕр сидӕрин вӕййӕм, афтӕ мӕ ахуыргӕнджытӕ куыддӕр саразын байдайынц мӕ ӕви мӕнӕ походмӕ сӕм байдайынц, ӕви кӕмдӕр ӕрбынат кӕнын байдайынц ӕмӕ иулимӕ уым уой. Фӕлӕ выпускмӕ бал афтӕ ӕрхаудтой ӕмӕ алчидӕр дзы уыдис. Де мбӕлттӕ, дӕ ныййарджытӕ, де мбалы ныййарджытӕ ӕмӕ афтӕ иулимӕ ӕрбамбырд стут мӕ афтӕ уӕ рӕстӕг ӕрвыстат. Афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ адджындӕр вӕййын байдӕ бадт. Адджын хӕу-иу иппӕты ирдцо. Бузныг. Ныртӕккӕ ды дӕ нӕ республикӕйы иууыл перспективондӕр спортсмен. Радзур ма нын, цы карӕй райдыдтай спорты ацы хуыз архайын? Ӕрдӕбон куыд загътон, спортмӕ мӕ радта мӕ фыд, мӕ райдыдтон авдазӕй тренировкӕ кӕнын. Ерын усы спортмӕ фылдӕрӕй босӕн байдын 12 азӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ мӕнӕн ӕддӕр хион адӕймаг уыдис мӕ барвыста рагацау дӕр. Уый тыххӕй мӕ мӕнмӕ ӕркаст уыди фылдӕр. Абоны бон дын спорт ацы хуызы цы хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд? 2020 года 15 азы онг возраст. Ма райстон авд рекорды Уӕрӕсе. Семикратный рекордсмен России. Ну, присвоивать кодтой еват. 2022 года уыдтӕн город Старый Оскол. Ма еват фыццаг хатт мӕн радтой звание мастер спорта России. Шыдис мыл йӕд 16 азы. Евадӕй фӕстӕмӕ ма уынӕдис соревнованийтӕ 2023 года фӕстӕгтӕ уыдысты Майкопы. Уӕд дӕр ын уже серьезный соперниктӕ мын уыдис, афтӕ сисӕм ма мын уыдис зын. Ин чидӕртӕ зӕгъӕн байдо фыццаг бынӕттӕ кӕй хӕссы, уый тыххӕй дӕр мӕн ӕнцон сӕ, фӕлӕ нӕ журын офтӕ нӕ, уый тыххӕй мӕ Афтӕ форсырдыги дӕр куы бакастаиккат се ме фсымӕрмӕ, се иннӕ ӕркӕсинаг тренертӕм ӕм чи уыдис. Мӕн афтӕ уже зыр-зыр кодтой искӕй сын иу куы уыдис, уый тыххӕй мӕ бӕрӕг нӕ уыдис, чи рамбулджын ис. Мӕн ахӕм схваткӕтӕ ис фӕстагмӕ. Фӕлӕ дӕр афтӕ ӕрхаудта мӕ ӕз ахастон фыццаг бынаты. Уый уыдис фӕстаг соревновани 2023 годы. Бузныг. Мӕ ном у Гӕззаты Аслан. Радзур ма нын, фӕстаг хатт сӕ ерыстӕ рамбылдтай, уый тыххӕй. Фӕстаг хатт мӕ ерыстӕ ссыдысты Республикӕ Адыгеяйы Майкопы. Мӕ сӕм бирӕ сӕм нӕ сӕттӕ кодтон афтӕ зӕгъджынӕн, уый тыххӕй мӕ мӕ къах рыстис. Ме нӕ зыдтон сӕ тыххӕй мын дисы тыххӕй мӕ дохтурты фӕдыл дӕр фӕрасу-басу кодтон, мӕ мӕнӕй нӕ зырдтой шу. Фӕлӕ мӕхи сӕ систон зӕгъын, адджын временный рыст кӕны мӕ мӕ сӕст нӕ дардтон. Афтӕмӕй сбортӕм асыдтӕн. То есть ӕрбасыдис мӕм гӕххӕтт, уым адӕм сборный Россиямӕ журам. Ме афтӕ зӕгъджынӕн ай серьезный заявка вӕййын байдайы тыххӕй мадам сӕмӕй усы гӕххӕтт дӕр басайы тыххӕй хъуамӕ сыдӕр равдисай, дӕхи равдисай дзӕбӕх. Ма нӕ мын нӕ уыди гӕнӕн. Ныччыдтӕн ма ме фсымӕр мӕн ардыги, то есть ӕрвыста план тренировок, куыд хъӕуы, цы хъӕуы. Фӕлӕ ацыдтӕн ӕртӕ сбормӕ. Фыццаг сбор уал уыйас ницы арӕзтон. Дыккаг уже более-менее, фӕлӕ ӕртыккаг сбормӕ уже хъуыди дзӕбӕх сӕттӕ кӕнын райдайӕн, тыххӕй ма дыууӕ къуыритӕ мӕ нал баззади соревнованийтӕ ӕмӕ оба мӕнӕн мӕ къах риссы. Ма афтӕмӕй исын. Мӕ уже хъуыдытӕ кодтон как бы оссӕуӕм или ма оссӕуӕм, уый тыххӕй мӕ бӕрӕг нӕ уыдис, бадджынмӕ мӕ къах исын ӕви нӕ. В итоге куыддӕр сыдӕр афтӕ зӕгъджынӕн бейсболтыл фӕсырдтӕн ӕви онг. Ма мӕнӕ соревнованийтӕм бахӕццӕ стӕм. Ма уже райдыдтам, исын титтӕ райдыдтам. Ма ме фсымӕр-иу бацыдис, бафарста-иу мӕ, важы дӕ дӕ къахы, важы дӕ къахы. Ма ба зӕгъӕн нӕй, нӕ важы, ба куыд ма уже. Афтӕ куыддӕр сыдӕр ма уже соревнованиты рӕстӕджы дӕр уже зын уыдис. Фӕлӕ ба куыд зӕгъджынӕ нӕ уже ӕрсыди сохам сыдӕр ма нӕ загътон ма соревнованийтӕ систой ме. Уже зыдтон, что журын нал хъӕуы. В итоге куыддӕр сыдӕр фӕстаг уӕзтӕ уже мӕ сӕрмӕ систы. Сыгъзӕрин радтой мӕ ӕвсы ромбылд мӕнӕн уыдис мӕнӕ иппӕт адджын ӕмбылди тыххӕй мӕ ме фсымӕры переживанитӕм дӕр кастӕн. Мӕхиуӕттӕм дӕр мӕ ма афтӕ зӕгъӕм, чи мӕ поддержка кодта, уыдоны. Мӕ мӕнӕ бӕрӕг кӕй нӕ уыдис, чи рамбулджын ис, уымӕй дӕр, ну, мӕхӕдӕг дӕр шокты уыдтӕн, афтӕ зӕгъӕм. Уыдон уыдысты мӕ фӕстаг ерыстӕ. Бузныг. Майрӕм, ӕввахс рӕстӕджы ма исты ерыстӕм дӕхи цӕттӕ кӕныс? Ну, ӕнӕ ӕввахс рӕстӕджы мын ерыстӕ гӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр фӕззӕджы уый. Уый тыххӕй ма уымӕй раздӕр сыдӕйддӕр вӕййын байдайын, чудон вӕййын байдайын взрослыйты хсӕн. То есть дыууын ӕртӕйы онгмӕ уымӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ нӕй мын уыцы бар дӕр ис мӕ уыцы ерыстӕм дӕр бахауын, фӕлӕ афтӕ сисӕм ерын нымӕ уыйас на тренировка кӕнын, цӕмӕй уыцы ерыстӕм дӕр мӕхи цӕттӕ кӕнын байдайон тыххӕй мӕ мӕ къахырысты фӕстӕ афтӕ зӕгъӕм гыццыл улӕфты бар ын радтон. Спортсмен фылдӕр цы миниуӕгыл хъуамӕ куса, цӕмӕй уа ӕнтыст? Чыбыртӕ йӕ зӕгъджынӕн цӕмӕй уӕ ма фӕцӕуӕм, фыццаджыдӕр у дисциплинӕ. Афтӕ зӕгъӕм, уый тыххӕй ма дын дисциплинӕ куы нӕ уа, уӕд дын иннӕ хабӕрттӕ дӕр ӕвзӕросӕг сты. Мотиваци дӕр вӕййын бойдо афтӕ ӕмӕ куыд ын вӕййын бойдо, ирӕтты нотулын бойдо, фӕлӕ дисциплинӕйы фӕрцы та дӕ арт сусджынис алы рӕстӕг дӕр. И мотивацийы фӕрцы дын кӕд иу хатт кӕддӕр суза дисциплинӕйы фӕрцы та дын кӕдфӕнды дӕр уыджынис афтӕ. Бузныг. Куыд нын загътай, уымӕ гӕсгӕ дӕ фыццаг тренер уыди дӕ фыд, йын та чи у дӕ тренер? Ерыны рӕстӕги мӕ тренировкӕ кӕны ме фсымӕр. Фӕлӕ ме фсымӕр рӕстӕггӕй сборты тыххӕй мӕ йӕхицӕн уже дыууӕ ученикӕн ис, ардӕгӕй уыдон чъребӕгтӕ сты уыдон дӕр, мӕ йын бахаудтой сборный Россиимӕ. Мӕ акодта сӕ йӕ фӕдыл, цӕмӕй сӕм уым Уӕрӕсе бынаты кӕса. Фӕлӕ мӕнӕн дӕр уыцы рӕстӕг рхауын байдыдта, мӕ мӕхӕдӕг дӕр сбуртӕм осейнаг вӕййын байдыдтон, мӕ мӕм ме фсымӕр дӕр уыйас уже нал кӕсын байдыдта. Гӕнӕн и мӕнӕ телефоны дын исты тренировочный план равдиса, уӕдта ӕз дӕр Уӕрӕсе зӕххытыл вӕййын байдыдтон под руководством российских тренеров афтӕ сисӕм. Мӕ уыдонимӕ цӕттӕ кӕнын байдайон ерыстӕм. Бузныг. Фӕсивӕдӕн цы бауынаффӕ кӕнис, цӕмӕй спортмӕ фылдӕр хъусдард здахой? Бойрын ӕз фӕсивӕдӕн куыд бамбарын кӕнджынӕн рӕстмӕ, фӕлӕ дзӕбӕх форстау ӕви ерыны рӕстӕгмӕ афтӕ сисӕм мӕ мӕхӕдӕг сыкӕсын адӕммӕ фыццаджыдӕр ӕви сӕ сӕ ныййарджытӕй. Ерын Афтӕ редко вӕййын байдайӕм, мӕнӕ сывӕллон йӕхи зондӕй басыди спортмӕ, фылдӕр ӕй йӕ ныййарджытӕ раттын байдайынц ма ерын цы кӕсын, ахӕм цыдӕрджы нал вӕййын байдайа. Мӕ сывӕллӕттӕн ерын бӕргӕ бамбарын кӕнин, сӕмӕ хъӕуы спорты фӕдыл сӕн. Фыццаджыдӕр нӕ зӕгъджынӕн ма мӕнӕ мускулты тыххӕй или дӕхи хуыздӕр хатай. Уый дӕр афтӕ сисӕм хуыйны воспитание. Спорты дӕ райсой, уый дӕ сорды дӕр бахъӕуджын ма спорты фӕдыды гӕнӕнимӕ фӕсарӕнтӕм дӕр ацӕуай, ӕндӕр адӕмимӕ базонгӕ уай. Ну, афтӕ кӕсыс кӕм куыд, чымӕ дӕхуыдтӕг дӕр куыд зӕнджынӕй-зӕнджындӕр кӕныс, афтӕ дӕхицӕн дӕр интерес фылдӕр ис. Фӕлӕ ирын ӕз нӕ уӕнын усисы дӕр фӕсивӕдмӕ. Бузныг. Дӕ профессионалон архайдӕй дарддӕр ма дын цы хоббитӕ ис? Хӕрын мӕ хобби зӕгъин, фӕлӕ хуы никӕй бауырнджын, афтӕ ӕз исӕм чингуытӕ фӕрсын уарзын. Афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ фӕрсын байдайон ерын кӕмӕдӕр худӕг фӕкастин, романтӕ уарзын ӕз фӕрсын. То есть мировая классика. Мӕ зӕрдӕ агуры ахӕм чингуытӕ фӕрсын. Стыр бузныг. Зындгонд спортсментӕн дын авторитет чи у ӕмӕ цӕмӕн? Кӕйдӕр тыххӕй зӕгъун ма мын авторитет уый дӕр мӕ сӕсгом нӕ хӕссы, фӕлӕ зӕгъджынӕн мӕ фыдыфсымӕр, мӕ дядя, афтӕ зӕгъджын, ай мӕнӕн у авторитет, уый тыххӕй мӕ куыд исы уый йе штанга, афтӕ сисӕм ерысты рӕстӕджы. Уый у мӕн афтӕ мидӕгӕй дӕр дӕхуыдтӕг имӕ куы исой, афтӕ мын вӕййын бойдо. 2008 годы Олимпиада куы уыд, ядыси дыккаг бынатыл. Мӕ еды ирмӕ видеотӕ дӕм дӕр кӕсын бойдо, мӕ уый куыд сисын бойдо, афтӕ ну, ӕз нымана федтон ахӕм адӕймагы. Уый тыххӕй мӕ во-первых, ӕввахс адӕймаг у. Мӕ во-вторых, дӕхӕдӕг дӕр дӕ усы спортӕй мӕ зоныс, ай йӕ куыд исы, афтӕ у тынг зын. Мӕ уымӕй диссагдӕр рауайын байда. Йӕ истын рауайын байда. Афтӕ зӕгъӕм авторитет у мӕнӕн мӕ дядя. Радзур ма нын дӕ бинонты тыххӕй бӕлвырддӕрӕй. Мӕ бинонтӕй иуылдӕр сыдысты спорты фӕдыл афтӕ сисӕм мӕ мады йеддӕмӕ. Уый тыххӕй мӕ Йӕ рӕстӕджы дӕр волейболисткӕ уыдис. Йӕхӕдӕг мын ӕй куыд зыдта, афтӕ. Мӕ бабушка дӕр волейболисткӕ уыдис, йӕ хо дӕр афтӕ. Сӕхӕдӕг мын ӕй куыд ӕмбарын кодтой, афтӕ. Мӕ бабушкӕйы ӕфсымӕр, уый дӕр спорты фӕдыл сыди, мӕ сыди, по-моему, легкий атлетика, ӕмӕ ӕз ӕй куыд хъуыды кӕнын, афтӕ. Мӕ ихатт Гуырджи сын ерыстӕ уыдис. Мӕ йӕхи спорты фӕдыл ол рамбылдта, афтӕ сисӕм, фӕлӕ ӕндӕр командӕйы тренер ӕрбацыдис, мӕ афтӕ кӕны. Адӕймаг, дам, мын нӕ фаг кӕна, ма, дам, ядро, дам, мӕ фӕнды, цӕмӕй, дам, мын ӕй фехсай. Фӕлӕ, дам, дӕ бон у, ма, дам, ӕй сисай, ма, дам, ӕй зӕхмӕ дӕр просто аппарай, просто, дам, мын гӕххӕтты зачет уа. Мӕ Лев Александрович хуындис. Мӕ башыдис, ма, дам, хорошо, саратджан, дам, дын нӕ хабармӕ. Ядро ахӕм ӕхст фӕкодта, мӕ ӕвсы спортӕй дӕр сборный Грузимӕ бахаудта. Мӕ фыд дӕр гыццыл ерынмӕ ссыдис уӕззау атлетикӕмӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕ рӕстӕджытӕ мӕ нӕ бантыстис ме адард кӕна, уый тыххӕй мӕ хӕст куыддӕр сыдӕр, мӕ бинонтӕ дӕр уӕдмӕ сорыста. Мӕ дядяйы тыххӕй загътон, Олимпиадӕйы дыккаг бынатыл кӕй ссыдис. Ме фсымӕр та Ерыны онг дӕр афтӕ сисӕм у действующий спортсмен, ӕмӕ уымӕй дарддӕр мӕ тренер. Ӕмӕ мӕнӕй дарддӕр спорткомплекс Олимп-ы ис бирӕ учениктӕ, кӕдынмӕ хъӕуы ӕркӕсынмӕ, афтӕ сисӕм мӕнӕй хуыздӕр шы уый. Дӕ царды иуыл ӕввахсдӕр адӕймагыл кӕй нымайыс? Иппӕт ӕввахс адӕймагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕлгоймаг равзарджын йӕ мады, уый тыххӕй мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Фӕнды фырты йӕ моды хъахъхъӕна. Маддӕр моды зӕрдӕ куыддӕр хъормдӕр вӕййы, дӕр фыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йемӕ афтӕ адджын нӕ уыди, нӕй тыххӕй мӕ фсӕрмы кӕнджынис. Уӕддӕр лӕппу, фӕлӕ модырдӕм кӕдфӕндӕр уыджынис гоммӕ, йӕ фылдӕр агурын байдон нӕлгоймагы зӕрдӕ моды. Зӕгъ ма нын, цы у хӕлардзинад ӕмӕ дын бирӕ ӕмгӕрттӕ ис? Зонгӕтӕ мын тынг бирӕ афтӕ сисӕм, фӕлӕ ӕмгӕрттӕ ныхас у стыр ныхас дӕр нӕу, фӕлӕ цӕмӕй кӕйдӕр ӕмбалы схонайы тыххӕй йемӕ хъуамӕ цыдӕр рӕстӕг рацӕуай, цыдӕр зындзинӕдтӕ рацӕуай, ӕмӕ йӕхи уӕд схонай ӕмбал. Мӕ бирӕтӕ уый не мбарынц, мӕ гӕнӕн и дыууӕ-ӕртӕ бон базонгӕ сты адӕймагимӕ, сыппӕрӕм бонмӕ уже йе мбал хоны. Ерен кӕмӕндӕр усы хъуыды нӕй, мӕ кӕйдӕр ӕмбалы схонай тыххӕй гӕнӕн и аз дӕр райсо, дыууӕ аз дӕр райсо. Ома райсауай сыдӕр усы адӕймагмӕ ӕмӕ йыл ӕууӕндай. Ӕмӕ стереоидис гӕнӕн схонӕн ӕмбал. Ерен мӕнӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис мӕнӕн усы ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ. Дӕ бон хорз, мӕ ном Губаты Олеся, дӕ ахаст ӕхцамӕ куыд у? Уӕддӕр усы фарст ӕрцыдис мӕ хсайы тыххӕй мӕ афтӕ зӕгъджынӕн хса хъуамӕ зоной хорз кӕнын. Ерынӕй мӕхиуыл сисджынӕн ӕз куыд гыццыл ерын мӕзбуртӕм ӕсӕугӕ лӕппу дӕн, нӕ хсайӕ нӕй гӕнӕн. Уый тыххӕй мӕ дӕ бонджы физически дӕ бон ницы суджи ницы аразын, уый тыххӕй мӕ иуӕндӕс азмӕ ссыдис, ӕрвыстой мӕ Ханты-Мансийскмӕ афтӕмӕй. Мӕ фыццаджыдӕр сисӕм сывӕллон уыдтӕн. Мӕ хӕдзары афтӕ дард уыдтӕн. Мӕ хсӕххуыс кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй, нӕ зыдтон. Базыдтӕн и магазинмӕ мӕ фелхӕдтон. Сымӕ нӕ хъуыди, даже афтӕ сисӕм уыдони балхӕдтон куыддӕр сыдӕр, фӕлӕ дӕр рӕстӕг рацыдис, гыццыл иунӕг асурдтӕн мӕ. Йӕ дузе гыццыл сӕрымӕгъзтӕ скуыстой мӕ куыд хъӕуы хорз кӕнын, сыдӕг хъӕуы мӕ. Афтӕ куыддӕр мохосты хсӕнмӕ уӕфтӕм йӕ хъӕуы рост хорз кӕнын. Иуыл тынгдӕр царды цӕмӕн аргъ кӕныс? Куыд у афтӕ зӕгъджынӕн нӕ не взаг ӕмӕ не гъдауыл. Фӕлӕ афтӕ сисӕм фӕцъусдӕр ис. Ахӕм адӕм кӕсы аргъ кӕны. Уый тыххӕй мӕ хӕдзары дӕр росӕугӕ усы ӕгъдаудзинад дӕр мӕ ӕвзаг дӕр, уый тыххӕй мӕ сывӕллон хистӕр адӕймагӕй райсын байдайы уыцы цыдӕртӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары хистӕр ӕндӕр ӕвзагыл куы дзура, уырыссаг ӕвзагыл дӕм куы дзура, уӕд ма дӕхи взаг ма кӕм хъуамӕ сахуыр кӕнай. Ерын зӕгъджынӕн афтӕ ахуырмӕ Иу лӕппу ссыдис мӕ сыгъдӕг уырыссагау дзырдта, иу ныхас дӕр иронау нӕ зыдта. Йӕ мад ирон уыдис, афтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ иронау нӕ зыдта. Хъуыддаг уыйонг басыдис мӕ махмӕ кастис куыддӕр сыдӕр мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сахуыр ис иронау журын, фӕлӕ афтӕ нӕ зӕгъджын ӕмӕ иуылдӕр сты афтӕ кӕсыдӕр адӕмы дӕр зонынмӕ, ерыны йонг дӕр ирон ӕвзаг ну афтӕ зӕгъӕм кӕронмӕ нӕ зонынч. Уый тыххӕй мӕ хӕдзарадимӕ журын уырыссагау, скъолайы дӕр ахуырдзинад сӕ уырыссагау. Ну афтӕ ирон ӕвзаг рох кӕны. Фӕлӕ кӕмӕн йӕ бон у, йӕ Дарддӕр кӕнӕт мӕ ӕз уыджынӕн йемӕ. Бузныг. Майрӕм, мӕ ном Дудойты Артур, зӕгъ ма нын, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Алы бон дӕр мын уыцы рӕстӕг нӕ вӕййын байдом йӕ рвитун, фӕлӕ мын куы вӕййын байдо гӕнӕн, уӕд не мбӕлттимӕ ӕрбамбырд вӕййын байдом, кӕнӕ физонджытӕ саразын байдам, кӕнӕ ӕндӕр хабары фӕдыл осӕн байдам, фӕлӕ обычно вӕййын байдофтӕ ӕмӕ фынгыл бадын байдам. Уӕддӕр ирон лӕг фынгыл хъомыл у афтӕ зӕгъӕм, мӕ махӕн дӕр нӕ бадтытӕ вӕййын байдайын чофтӕ, мӕ нӕ рӕстӕг дӕр ӕрвитӕм афтӕ. Майрӕм, цы музыкӕйы стиль цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ чи сты дӕ уарзон зарӕггӕнджытӕ? Ирын афтӕ нӕ зӕгъджынӕн ма мын иу чидӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ йӕ зорджытӕй, фӕлӕ афтӕ зӕгъджынӕн ӕз куыд золы тренировка кӕнын байдайын, фылдӕр фӕкусын байдайын ахӕм зорджытӕм, кӕд уын кӕнж гуыбар-гуыбур афтӕ, дӕр лӕг фсӕйнагимӕ кусын байдайы ӕмӕ ахӕм зорӕг хъӕуын байдайы, цӕмӕй фӕндадӕ исын. Ерын вӕййын байдофта ӕмӕ чидӕр спокойный зорчытӕм хъусын байдон, золы ӕмӕ ерын ӕз та форстосам раттын байдон, золы хъумӕ гуыбар-гуыбур сӕуӕм, мӕрз девсӕйногӕй нӕ, фӕлӕ мо дӕ зорджытӕй дӕр. Мӕ фылдӕр ахӕмтӕм фӕхъусын байдон. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ алчи уынын кӕны йӕхи хуызон. Ерын ӕз уынын кӕнын уымӕй ма мӕ спорты ӕрмӕст мӕхи номы тыххӕй нӕ сӕн, фӕлӕ ма ноджы мӕ Ирыстоны ном хъӕр кӕнын афтӕ зӕгъӕм, цӕмӕй фӕсарӕнты Чъребойы ном дӕр хъуыст уа, мӕ Чъребойы рацӕугӕ адӕм ис, кӕд уын спорт размӕ кӕнынч Чъребойы лӕппутӕ дӕр. Мӕн йеддӕмӕ ма Чъребойы ис лӕппутӕ, фӕлӕ ӕндӕр спорты фӕдыл, кӕд уын ӕй размӕ кӕнынч, мӕ чи йӕ ахуыры фӕдыл кӕны, чи куыд, Ирын махӕн нӕ хъуыддаг уым йӕ спорты фарсы аразмӕ кӕнӕм, фӕлӕ иннӕ лӕппутӕн дӕр кӕй уайы Хуыцау форсырдыги адӕймаг кӕсын байда. Мӕ ай тыххӕй стыр бузныг ай тыххӕй дӕр. Майрӕм, цы у абоны бон де стырдӕр бӕллиц? Ӕрмӕст ме стырдӕр бӕллиц нӕ, фӕлӕ йӕ в общем зӕгъджынӕн. Любой спортсменӕн дӕр йӕ бӕллиц уымӕ ӕрхӕсса Олимпиадӕйӕ сыгъзӕрин медал. Мӕ шы нӕ бон у ӕви аратджыстӕм, мӕ ӕрхӕссӕм. Уый тыххӕй мӕ Сталины ныхӕстӕ дӕр уыдысты афтӕ. Олимпиадӕйы дам сыгъзӕрин чи не рхӕсса, уый дам йосӕйджын ис къахынмӕ. Махӕн та нӕ хъуыддаг уымӕ хӕсгӕ ӕркӕнӕм. Мӕ ном Уалыты Андрей. Гыццылӕй дын дӕ ныййарджытӕ цы фӕдзӕхстой, уыдон абоны бон кӕцы баззадта зӕрды? Эн алкӕцы ныййарӕджы, кӕй зӕгъын ӕй фӕнды, мӕ дзӕбӕхӕй бахъомыл уыдтӕн, фӕлӕ мӕнӕн мӕ фыд куыд тренер, афтӕ мӕнӕн дзырдта: Майрӕм, ницы дӕ домын, фӕлӕ дӕ хабар кӕронмӕ акӕн. Мӕ мын мӕ хӕдзармӕ медӕлттӕ хӕсс, уымӕй дарддӕр мӕ ницы хъӕуы, фӕлӕ эн мӕ мад разы уыдис уыцы хъуыдыйы тыххӕй мӕ мын ӕвзӕрӕй хуы ницы амыдта. Йӕ хъуыды уыдис мӕ мӕ хабар кӕронмӕ акӕнон, мӕ абоны бон иу дӕр кӕнын. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Фӕсивӕдӕн мӕ фӕндиаг у мӕ кӕнӕ спорты фӕдыл ӕви та ахуыры фӕдыл. Ерынджы иуӕй сӕрӕвзарджысты уымӕн ницы зонын, фӕлӕ хӕдзары дӕр бадын нӕ хъӕуы. Афтӕ сисӕм мӕ Ирыны рӕстӕджы бирӕ ныййарджытӕ ис, афтӕ кӕд уын нӕ фӕнды мӕ сӕ сывӕллон исты равзара, ма сӕм фӕкӕсинаг дӕр нӕ вӕййын байдаш равзаруй. Ирын махмӕ дӕр залмӕ ӕрбарвитӕн байдӕнч мӕ махӕн нӕ хъуыддаг шу Ирын хсӕху мах нӕ исӕм, хсӕ уыдонӕн нӕ дӕттӕм. Махӕн нӕ хъуыддаг у мӕ усы сывӕллоны схъомыл кӕнӕм афтӕ, мӕ фӕсарӕнты дӕр йӕхи равдиса. Фӕлӕ ирын байдавта мӕ сывӕллонӕн нӕ уайы спорты дарддӕр сӕн, фӕлӕ махӕн нӕ хъуыддаг ӕрмӕст уый нӕу, мӕ спорты дарддӕр акӕнӕм, фӕлӕ ма йӕ нӕхи залы дӕр шы нӕ бон у ӕй схъомыл кӕнӕм мӕ мах залӕй куы ацӕуа, уӕд нӕм хорз хъуыдыйӕ баззайа, мӕ йӕхи ахуыры уӕддӕр равдиса. Майрӕм, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фембӕлд куыд ацыди? Ӕрдӕбон ын загътон, ӕхсызгон, ӕхсызгон мын уыдис, кӕй мӕм разырдтат мӕ интервью исынмӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъджынӕн тынг хорз ӕрцыдис, уӕ фарстатӕ дӕр тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ уымӕй дарддӕр ма раст фарстатӕ уыдысты. Куыд вӕййын байдо бессмысленнитӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ сыл ахъуыды кӕнын дӕр гӕнӕн ис. Иуыл цымыдисондӕр дӕм кӕцы фӕкаст фарстатӕй? Иуыл цымыдисондӕр мӕм фӕкастис, куы уын загътон мӕ ӕгъдаумӕ ӕвзагы тыххӕй. Уыцы фарстайыл жопп радтон нӕй, фӕлӕ уӕхӕддӕг дӕр ӕмбарут, сӕл-сӕвзӕрд ӕвзагмӕ ӕгъдау кӕй хъӕуы размӕ кӕнын, уый дӕр хъуамӕ Ирыстоны фӕсивӕд йӕхӕддӕг дӕр зона, жюри нӕ хъуамӕ ма уа, фӕлӕ йӕ хӕзарӕй дӕр хъуамӕ хӕссой. Стыр бузныг дӕ рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй ӕрбацыдтӕ. Куы ма дӕ фӕхонӕм ӕмӕ нӕм ӕрбацӕудзынӕ. Сӕгӕнӕн мӕнӕ зинис. Сузӕ, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын уыд ахӕм адӕймагимӕ фембӕлын, бирӕ цыдӕртӕ дзы базыдтон, бацамыдтон ын, куыд хъӕуы ирон бадын кӕй нӕ хъӕуы ӕмӕ кӕй хъӕуы кусын дӕхиуыл, цӕмӕй дын ахӕм ӕнтыстытӕ уой, цӕмӕй дӕ дӕ ныййарджытӕ райгонд уой. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй ныры молодежь дӕнцӕг иса ахӕм адӕмӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды дарддӕр дӕр зӕгъын, цӕмӕй бирӕ ӕнтыстытӕ уа. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Майрӕм уемӕ ӕргомӕй дзырдта? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕргомӕй нын дзырдта. Тынг хорз дзуаппытӕ кодта нӕ фарстытӕн. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй бирӕ ӕнтыстытӕ хӕсса Ирыстоны зӕхмӕ. Лӕппутӕ, зӕгъут ма мын уӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди Майрӕмимӕ фембӕлын. Ноджыдӕр ын Хуыцау бирӕ ӕнтыстытӕ радтӕд. Мӕ Ирыстон кӕй размӕ кӕны, хӕрын стыр бузныг. Ӕхсызгон мын у вахстар кӕй базонгӕ дӕн Майрӕмимӕ. Мӕ Хуыцау радтӕд ноджыдӕр ӕнтыстытӕ. Ӕз мӕ Ирыстоны кад уӕлӕмӕ схӕссон. Чи у дӕ тренер? Я прямо говорю, не хочу, не хочу. Így хъуыды. Csak se загътой.